မဟာသမယသုတ်တံ ရွတ်ဖတ်သရဇ္ဈာယ်ပါမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Kevalam upavassamhi, တပါးသောအမျိုးအနွယ်နှင့် မရောမယှက်သက်သက်၊ သာကေဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ကြီးဖြစ်ကုန်သော၊ kevalam khīṇāsavehi, ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခါမဖက် ရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော၊ pañcamattehi satehi bhikkhūhi, 500 တိုင်းရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည်၊ parivutto ထက်ဝန်းခြင်း ခြံရံအပ်သော၊ jino မဂ်ငါးပါးကို အောင်မြင်တော်မူပြီးသော သတ္ထာ မြတ်စွာဘုရားသခင်သည်၊ Sakke kapilavatthusmiṃ, သက္ကာတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်၌ chāyāramme အရိပ်ရည်တို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍၊ နှလုံးငြိမ်းလျော်ဖွယ်ရှိသော mahāvane မဟာဝံတောကြီးအတွင်း၌ viharanto သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက်၊ samantā တော dasāhi sahassehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် တသောင်းကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgatamha ညီညာဖျာဖြာ လာကုန်ကြ၍၊ sannidhinnānaṃ အညီအညွတ်စည်းဝေး၍ နေကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့အား၊ yaṃ samayaṃ အကျင့် မဟာသမယနာမတွင်ခေါ်၊ နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ္တံတော်ကို၊ adesayī အမည်နာမညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့်၊ ဤသူဤမည် လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကား ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyu dīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကို ပြုတတ်လေသော sabbasampattisāraṃ ခပ်သိမ်းသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေကို ပြည့်စေတတ်သော varaṃ တောင်းတအကောင်းမြတ်ပေသော suddhāvāsavapuṭṭhīhi devehi သုဒ္ဓဝါစဗြဟ္မာ အစရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် patiṇṇāditaṃ လွန်စွာနှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayaghātaṃ ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ်၊ နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ္တံတော်ကို mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပီပြင်ပြသ ရွတ်ပွားသရဇ္ဈာယ် ပူဇော်ကြပါကုန်စို့။ Himavantā charaṃ gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susu nāgapurādharo muktesiṭṭhapoṇṇame. Cakkavāḷaparicchetaṃ bhūmiyā paṭhamajhānikaṃ, dasasaṭṭhibhi valakkhe nisinne nimite ṭhite. Rāgena taṃ paribhājanto sīneca vivāḍakaṃ, mahābyūhaṃ tumulānaṃ vitakkānañca culakaṃ. Tuvaṭakaṃ dusattānaṃ purāpīṭañca buddhinaṃ, vutthuṃ bhikkhūnamāsekkhi samayaṃ nāmadassana. Nāmaghānena yassevaṃ dhammābhisamayo kataṃ, kallaṭṭhiṃ disādīpena nesaṃ pīṭādhitopi vā. Tasmābhinavaṭṭhānesu maṅgalaṃ vadataṃ hitaṃ, vuttappaṃ vicaraṃsu tuṃ devā taṃ taṃ bhaṇāma vo. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalaṃ, bhikkhūhi pubbavassehi satthā jino parivutto. Sakke kapilavatthusmiṃ sakyābramhe mahāvane, samantā catusatthihi cakkavāḷehi dasahi, āgañchuṃ sannisinnānaṃ devānaṃ yamadesaye. Āgū dīgharattaṃ sabbā sampattisādhakaṃ varaṃ, sutvā sabbabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayukkattaṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya. Evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittamattano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ubhe ca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etamparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayyhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etamparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, te yathābhimaññaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū siyāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ; appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ; appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo; ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ; bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati; kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati; gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati; kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimaṃ disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati; Nāgavaṇṇassa ādhipati mahārājā yasassito. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassito. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā. Daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āguṃ vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho. Āguṃ pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ nāgā nāgā vesālā saha tacchakā. Kambalassatarā āguṃ pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āguṃ nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū. Vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhatvā. Sūriyassūpanisā devā sūriyamāguṃ purakkhatvā. Nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Atha kho sahabhūte vā jalamaggisikhāriva vā, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Phuṭṭhajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇho senaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu.